הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת יבמות דף נ"ח. פשיהא, לאזט זיך נישט גלייבן. מ'האט קוים אנגעפאנגען מסכת יבמות, מ'איז געווען אזוי דערשראקן. אוי, עס איז א שווערע מסכת, ברוך השם מ'לערנט א דף א דף, א בלאט א בלאט א בלאט, צוביסלעך, וויפיל מ'פארשטייט. אפילו מ'זאל נאר זאגן די ווערטער. האט די הייליגע רבי געזאגט, צום סוף וועט מען פארשטיין. דף נ"ח, יעצט האמיר נאך א שיעור אויף דף נ"ז עמוד ב'. אין קורצן פון פריער, אונז האמיר געהאט א מחלוקת אין די פריערדיגע בלאט, רב און שמואל, די הייליגע רב און שמואל קריגן זיך צו יש חופה לפסולות. געבט א קוק אריין נאך איין מאל אין רשי, די ערשטע רשי אויבן דף נ"ז עמוד ב'. אין קורצן פון פריער, געבט א קוק אריין די רשי דף נ"ז עמוד ב', רב זאגט יש חופה לפסולות, וואס טייטש כהן גדול שהכניס אלמנה בת כהן לחופה, א כהן גדול טאר דאך נישט חתונה האבן מיט א מיט א אלמנה, ער נעמט א אלמנה א בת כהן, ער האט איר נאכנישט געגעבן קיין קידושין, און מעיקרא נמי לא קדשה, היינט מאכן מיר אונז די קידושין און די חופה צוזאמען. צייטן פון די חזל איז געווען קודם א אירוסין, א קידושין, שפעטער א חופה. איז זאגט רב, אפילו הכי פסולה מתרומה. עטס הערטס? שיטת רב איז חופה. ס'איז א מורא'דיגע חידוש, ער האט דאך גארנישט געמאכט קיין קנין, ער האט איר נישט געגעבן קיין קידושין, און ער האט נישט געוואוינט מיט איר. אבער די חופה מיינט אזוי ווי נעקסטע סטעפ איז ביאה, פסולה. ווי א כהן גדול וואוינט מיט א אלמנה, פסל'ט איר. דאס האלט רב, שמואל האלט ס'איז גארנישט. יעצט צום אנהייב די היינטיגע שיעור, די לעצטע שורה, אמר רמי בר חמא, רמי בר חמא איז א דריטע שיטה, ער זאגט אז דאס איז נישט קיין נייע מחלוקת צווישן רב און שמואל, יש חופה לפסולה, דאס איז א בנוי למחלוקת, דאס איז די מחלוקת וואס אונז האמיר געהאט פון ר' מאיר מיט ר' אלעזר מיט ר' שמעון, דף נ"ח, ס'טייטש אונז האמיר געהאט אויבן א משנה, דף נ"ו, געבט א קוק אריין, לאמיר זיך דערמאנען פאר איין מינוט די משנה דף נ"ו עמוד ב'. אלמנה לכהן גדול, גרושה וחלוצה לכהן הדיוט מן האירוסין, אויב מ'האט געמאכט א קידושין, א פסול'ע קידושין, נאכנישט קיין נישואין, איז ר' מאיר האלט שוין אז וואס לא יאכלו בתרומה, ר' אלעזר ור' שמעון זאגן, די עיקר איז די פראבלעם איז די ביאה פסולה, די קידושין די רינגל טרפ'עט איר נאכנישט, סאו זאגט רמי בר חמא, א חופה פסולה. אז ס'זאל פסל'ען די אלמנה פאר תרומה, דאס ווענדט זיך שיטת ר' מאיר מיט ר' אלעזר ור' שמעון, לכאורה אויבן אויף, ניין? לאמיר זעהן דף נ"ח. ווער וויל מיטהאלטן? אברומי ווילסט מיטהאלטן? ביסט געקומען צו פארן פון ארץ ישראל, מוזט דאך מיטהאלטן. ווייל ר' מאיר האלט דאמר קדשי קידושין פוסלה, קידושין ביי א פסול'ע פרוי פסל'ט איר פון עסן תרומה, העט ר' מאיר אויכעט האלטן וואס פרייען חופה נמי פסלה, א חופה אן קידושין פסל'ט איר אויכעט פון עסן תרומה. ר' אלעזר ור' שמעון וואס זיי זאגן דף נ"ח, דף נ"ח. ווי ביסטו? וואס איז געשען מיט דיר? ר' אלעזר ור' שמעון דאמרי קידושין לא פסלה, ר' אלעזר מיט ר' שמעון זאגן אז קידושין, א כהן געבט א קידושין, א רינגעלע, פאר א פרוי וואס ער טאר מיט איר נישט חתונה האבן, און זי איז א בת כהן מעג זי נאך ווייטער עסן תרומה, איז איז חופה נמי לא פסלה, פרעגט די גמרא אויף רמי בר חמא דוד, ביסט געקומען צו פארן פון ארץ ישראל, דו זאלסט מיטהאלטן די שיעורים. איינס דרייסיג לערנען מיר פאר יעדן טאג דעם דף. קומסט נעמען א גמרא דוד'ל? האסט א גוטע קעפעלע. ווייסט פון דעם? נו קום לערנען. פרעגט די גמרא ממאי פון ווי ווייסטו אז די מחלוקת צו יש חופה לפסולות איז דער אין חופה לפסולות? שלמה ווי ביסטו שלמה? ווילסטו נישט מיטהאלטן די דף? איינס דרייסיג פונקטליך, איך פרוביר צו גיין אויף א סדר אויף א זמן אז די בחורים זאלן נישט ווערן צומישט. וואס האט יש חופה פסולות מיט אין חופה פסולות? שלמה, דיין טאטע האט ארויסגעגעבן ספרים אויף די אויף די הלכות. דו ווייסט פון דעם? דאס איז הלכות וואס סתם רבנים געבן נישט ארויס קיין ספרים אויף דעם, רבנים געבן ארויס הלכות, הלכות חנוכה, הלכות פורים, ארויסגעבן ספרים אויף הלכות אישות. שלמה, מען ווארט אויף דיינע ספרים שלמה. וואס שמייכלסטו? דף נ"ח. ווער זאגט אז חופה פסולות האט צו טון מיט א קידושין פסולה? דילמא עד כאן לא קאמר ר' מאיר התם, ווייסטו וואס ר' מאיר זאגט אין די משנה? אז א פרוי וואס האט באקומען א קידושין, א כהן האט געגעבן א קידושין פאר א גרושה, ווערט שוין פסול צו עסן תרומה אלא בקידושין, ווייל דקני לה, למעשה האט ער איר קונה געווען, זי דארף א גט, אבער חופה, א חופה אן קידושין דלא קני לה, א חופה אליינס מאכט נישט קיין קנין, וועט ר' מאיר אפשר אויכעט מודה זיין אז ס'פסל'ט נישט, און לאמיר גיין א טריט ווייטער אי נמי, איך קען אויך זאגן אויף ר' אלעזר מיט ר' שמעון, עד כאן לא קאמרי ר' אלעזר ור' שמעון התם, ווייסטו פארוואס סנ"ל, ר' אלעזר מיט ר' שמעון זאגן אין די משנה דף נ"ו עמוד ב', אז א כהן געבט א קידושין פאר א גרושה קען זי נאך ווייטער עסן תרומה אלא בקידושין ווייל ס'נאך דא א לאנגע צייט פון קידושין ביז נישואין. באקומט א קידושין הייסט זי ארוסה זי גייט אהיים צו איר טאטע איז דלא קריבא לביאה ממילא די ביאה איז מתחלל די פרוי אבל חופה דקריבא לביאה אפשר וועט ר' אלעזר מיט ר' שמעון אויכעט זאגן הכי נמי דפסלה על כל פנים די גמרא זאגט אונז פארשטייען מיר נישט רמי בר חמא וואס האט איינס מיטן צווייטן נאר אלא זאגט די גמרא אי איכא דמימר בפלוגתא אז דו ווילסט תולה זיין די מחלוקת פון רב ושמואל צו א חופה פסל'ט א חופה, א כהן גדול נעמט א אלמנה און מאכט מיט איר א חופה, א יחוד, ווערט זי שוין פסול פון עסן תרומה אפילו זי איז א בת כהן, דאס איז א פלוגתא דהני, דאס איז א פלוגתא דהני תנאי, א אנדערע מחלוקת, דתניא, וואס טוט זיך נישאו זו וזו, מ'וועט שוין זען וואס ס'מיינט נישאו זו וזו, לאמיר זען רש"י. נישאו לכהן זו וזו, רש"י, די דריטע שורה רש"י, וואס מיינט זו וזו? כשרות ופסולות, א כהן נעמט א כשר'ע פרוי מיט א פסול'ע פרוי, א גרושה. נישאו זו וזו כשרות ופסולות, או שנכנסו לחופה, אדער די פרויען זענען געווען מיט אים א חופה ולא נבעלו, אוכלת משלו, די ווייבער דארף ער שוין אויסהאלטן, ער דארף זיי באצאלן זייער גראסערי, זייער עסן, און ואוכלת בתרומה. לאמיר פארשטיין די ברייתא, די ברייתא שטימט עפעס נישט. נכנסו לחופה ולא נבעלו. נו געב א קוועטש, מכלל איז געדרינגען אז די פריערדיגע פאל וואס שטייט נישאו זו וזו וואס מיינט נישאו ממש? קען דען זיין אזא זאך? א כהן האט חתונה מיט א פסול'ע פרוי געט ער איר צו עסן תרומה? א כהן האט חתונה מיט א גרושה, ער וואוינט מיט א גרושה, געט ער איר צו עסן תרומה? קען דאך נישט זיין דא פשט. אלא פשט אין די ברייתא איז, ס'איז איין זאך, נישאו זו וזו כשרות ופסולות, כגון שנכנסו לחופה ולא נבעלו, נישט אוי. העלא? העלא? גרינגע גמרות, כ'ווייס נישט פארוואס עטס מאכט זיך צו די אויגן. נאכאמאל. דניאל ביסט דא? אז וואס? ווי ביסטו? כ'זעה דיך נישט. אז וואס? אז אויב א כהן האט גענומען און געמאכט א חופה מיט א כשר'ע מיט א פסול'ע פרוי אבער נישט געוואוינט, אה, זאגט די תנא האלט אז וואס מ'קען זי קען עסן תרומה, סאו וואס זעה איך פון דא אין חופה? אין חופה לפסולות לכאורה וקתני אוכלת משלו ואוכלת בתרומה, סאו האב איך שוין א תנא וואס האלט ווי וועם? ווי וועם? חנא? ווי שמואל? און די ברייתא גייט ווייטער רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה אומר, ניין, כל שביאתה מאכילתה, וואלט די פרוי געוואוינט מיט די כהן וואלט זי ווען געגעסן תרומה, איז ווען זי האלט ביי די חופה איז חופתה מאכילתה, וכל שאין ביאתה מאכילתה, אז א כהן האט חתונה מיט א כהן גדול האט חתונה מיט א אלמנה ווערט זי פסול, אדער א כהן העדיט מיט א גרושה איז אין חופתה מאכילתה, אה, קומט אויס רבי ישמעאל האלט אז א חופת אישה פסולה. קומט אויס אז רבי ישמעאל האלט אז א חופת אישה פסולה איז מעכב, האט א תוקף, האלט ער ווי רב יש חופה לפסולות. סאו דאס איז די גמרא. רמי בר חמא וויל זאגן אז די מחלוקת פון ר' מאיר מיט די משנה מיט ר' שמעון מיט ר' אלעזר, דארט קען מען מאכן א חילוק. לכאורה. דעם מחלוקת. פרעגט די גמרא ממאי, וואס עפעס וועסטו זאגן אז רבי ישמעאל האלט יש חופה לפסולות? ווער זאגט אז מ'רעדט דא פון פון א חופה אן א קידושין? אפשר רעדט מען דא א קידושין אזוי ווי סדר העולם און נאכדעם א חופה? דילמא רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה כרבי מאיר סבירא ליה. אפשר גייט ער ווי וועמען? ווי ר' מאיר דאמר וואס ער האלט אז קידושין אויב מען געבט א קידושין פאר א פסול'ע פרוי לא אכלה, אבער בעצם אין די חופה צו יש חופה לפסולות אז מען וועט אנהייבן מיט א חופה רעד איך נישט אריין, סאו לאז מאך מיר נישט קיין לימא כתנאי, רב און שמואל קריגן זיך. זאגט די גמרא ניין, אויב אויב רעדט מען דא פון א חופה, אויב רעדט מען נישט דא אלס אלס אלס. ס'טייטש אויב איז די פרוי שוין פסול מחמת די קידושין, וואס איז די לשון פון רבי ישמעאל? כל שאין ביאתה מאכילתה אין חופתה מאכילתה, כל שאין ביאתה מאכילתה אין כספה, כספה די כסף הקידושין מאכילתה מיבעי ליה. אלא מאי אז דער זאגט אזא לשון אז כל שאין ביאתה מאכילתה א פסול'ע פרוי פאר א כהן וואס זי ווערט פסול צו עסן תרומה דורך די ביאה ווערט די חופה אויך איז אויך די חופה א פראבלעם, איז יא ווייל ער האלט יש חופה לפסולות, ער גייט ווי שיטת רב. כ'האף איך צוברעך ענק נישט. יעצט מ'קען זאגן די גמרא אויך אבער איך מ'קען עס אויך פארשטיין. מ'קען עס אויך זאגן מ'קען עס אויכעט פארשטיין. זאגט די גמרא ניין. דילמא אפשר איז עס נישט קיין אפשר איז עס כ'ווארט דיר מהר אפשר איז עס כ'הער נישט אפשר איז עס. נישט קיין לימא כתנאי, און רבי ישמעאל נעמט נישט קיין שטעלונג יש חופה לפסולות ניין חופה לפסולות, דא רעדט מען אז ס'איז שוין געווען דא א קידושין ס'איז געווען א אירוסין, איי די די לשון חופה, ווייל דילמא איידי דאמר תנא קמא חופה, די תנא קמא הייבט דאך אן די ברייתא חופה, און דארט גייט ער אויפן זעלבן שניט אמר איהו נמי חופה, ס'איז זייער שיין, סאו אונז מיר בלייבן אזוי אז ס'דא א מחלוקת ר. כ'הער נישט. ניין ווייל די תנא קמא. די תנא קמא זאגט יא וועגן חופה, די תנא קמא זאגט א קלארע הלכה אז חופה מאכט נישט קיין פראבלעם, קומט אויס תנא קמא גייט ווי שמואל, שטימט זייער פיין, אונז הייבן אן א פרישע גמרא, אמר רב עמרם, די הייליגע רב עמרם געזאגט, אוי אמר רב עמרם, הא מילתא די זאך וואס איך גיי דיר יעצט זאגן אמר לן רב ששת, האט די הייליגע רב ששת אונז געזאגט, ואנהרינהו לעינא ממתניתין, ער האט אונז לעכטיג געמאכט, רב ששת האט אונז געזאגט עפעס א זאך, און האט אונז לעכטיג געמאכט אונזערע אויגן פון די משנה, איינער מיר צו, איינער מיר צוגעקומען דא זאגן, איך ווייס נישט ווער, אפשר שייע? דו האסט מיר עס געזאגט די פשט? ס'איז זיכער אז ס'שטייט ערגעץ, ווייל איך האב אנגעפאנגען צולייגן קאפ, זעה איך איבעראל ווי רב ששת, און היינט לערן איך סוטה, ספירה לערנט מען סוטה אויכעט אפאר מאל. רב ששת האט אונז האט אונז לעכטיג געמאכט די אויגן, וואס עפעס די לשון רב ששת האט אונז לעכטיג געמאכט די אויגן? זאגט שייע אז אז רב ששת איז דאך געווען א סגי נהור, ער האט נישט געזען, איז ווען מ'האט נאכגעזאגט פון רב ששת, ס'איז צו גוט, דאס מוז שטיין ערגעץ שייע. ניין ווייל אינטערעסאנט כ'האב שוין אפאר אפאר פלעצער פון ווען דאס מיט די חידוש, רב ששת האט אונז לעכטיג געמאכט די אויגן. לעכטיג געמאכט די אויגן, מען זעט נישט די אנדערע אויסדרוק ערגעץ אנדערש אין ש"ס, רב ששת איז געווען א סגי נהור האט מען אים אזוי ווי גע. ער איז א סגי נהור, ער האט לעכטיגע אויגן, ער מאכט לעכטיגע אויגן. ואנהרינהו לעינא ממתניתין, רב ששת זאגט אזוי, רב ששת האלט יש חופה לפסולות. שלמה מ'הייבט אן א פרישע גמרא און דו קענסט מיטהאלטן. ביסט מוכשר מיטצוהאלטן. ווילסט וויסן וואס מיינט יש חופה לפסולות? די תורה זאגט א כהן קען נישט נעמען א גרושה, א כהן גדול קען נישט נעמען אן אלמנה. א כהן וואס נעמט א גרושה, און די גרושה איז א בת כהן, די גרושה עסט תרומה פון איר טאטע, און א כהן גייט און ער געט איר א קידושין, מען געהאט א גרויסע מחלוקת צו די פרוי מעג נאך ווייטער עסן תרומה צו זי ווערט שוין א חללה, א פארשוועכטע. א פארשוועכטע פרוי קען נישט עסן קיין תרומה. דאס איז זיכער אויב א כהן האט חתונה, א געהעריגע חתונה, געענדיגט די חתונה, ביאה מיט א גרושה, ווערט זי א פארשוועכטע. זי קען נישט עסן תרומה נישט אלס איר יעצטיגע מערידזש, און אפילו אלס איר טאטע, ווייל זי עסט לאמיר זאגן אלס זי איז א מיידל פון א כהן, קען זי אויך נישט עסן קיין תרומה. כ'הער נישט! זי איז א חללה, פארשוועכט. געענדיגט, זי האט חתונה אלס א כהן. יעצט איז דא א גרויסע שאלה, מיר האבן געהאט א מחלוקת ר' מאיר מיט ר' שמעון מיט ר' אלעזר, צו אז מען מאכט א קידושין, ער האט געגעבן א רינגל. אבער מ'איז נאכנישט אהיימגעגאנגען וואוינען. בימי חזל איז דאך געווען עקסטער קידושין און שפעטער נישואין. צו זי ווערט שוין פסול צו עסן תרומה. און נאכדעם איז דא א שאלה צווישן רב און שמואל, יעצט רב ששת, א חופה צו א חופה. א כהן גדול נעמט א אלמנה, גארנישט מיט קיין קידושין, גארנישט מיט קיין רינגל, ער מאכט א חופה מיט א יחוד, צו זי ווערט פסול. פארשטייסט? סאו לאמיר זעהן א פרישע גמרא, אמר רב עמרם, קוקט אריין, האי מילתא אמרה רב ששת, רב ששת האט אונז געזאגט די זאך און האט אונז לעכטיג געמאכט נאכדעם אונזערע אויגן פון א משנה, רב ששת האלט יש חופה לפסולות, אז א מאן מיט א א מאן נעמט א פרוי וואס איז פסול חתונה צו האבן מיט אים, און מאכט א חופה, ווערט זי שוין פסול פאר תרומה, און ותנא. ותנא תונא, ער ברענגט א משנה. סאו מיר יעצט האמיר דאך יעצט אין מסכת סוטה. וואס איז היינט? היום? שבעה עשר, מארגנדיגע דף, י"ח. וואס די אמן אמן, בשעת די אמן אמן ביי די ביי די פרשה פון סוטה, אמן שלא סטיתי ארוסה, זי שווערט איך האב נישט געזינדיגט ווען איך בין נאך געווען א ארוסה, און אמן אז שלא סטיתי נשואה, און איך שווער אז איך האב נישט געגאנגען מיט א פרעמדע מאן נאך די חתונה. אמן אויף א שומרת יבם, א שומרת יבם און זי איז נישט אוועק געגאנגען, און די זעלבע זאך וכנוסה נאכן חתונה. לאמיר אביסל צונעמען רב ששת גייט ברענגען א שיינע ראיה. האי ארוסה היכי דמי, וואס הייסט די פרוי שווערט אז זי האט נישט מזנה געווען ווען זי איז געווען ארוסה היכי דמי, אילימא וואס רעדט זיך עס? וויאזוי ארבעט סוטה? די מאן דארף מקנא זיין, קינוי יא? וואס מיינט מקנא זיין? דארף איר זאגן פאר דעם פאר צוויי עדים, דו זאלסט דיך נישט דרייען מיט פלוני אלמוני. יעצט קומען צוויי עדים זאגן אז זיי האבן געזען ווי דיין ווייב קומט ארויס פון א הויז מיט פלוני אלמוני. ס'איז נישט קיין קלארע זאך זיי האבן געטון א עבירה, מען האט געזען זיי קומען ארויס, דאס איז די קינוי, צוויי עדים קומען זאגן זיי האבן געזען ווי דער מאן זאגט דו דריי דיך נישט מיט אים, מיט איר, מיט ניין ער זאגט פאר זיין ווייב דריי דיך נישט מיט אים, און נאכדעם, סאו איז זי שווערט יא אמן אז איך האב נישט אוועקגעקערט ווען איך בין געווען ארוסה, וואס הייסט היכי דמי, אילימא וועסטו מיר וועלן זאגן דקני לה כשהיא ארוסה, נאך פאר די חתונה זאגט שוין דער חתן. נישט חתן, עכט איז עס א מאן, אבער עס איז נאכנישט קיין מאן ווייל מ'האט נאכנישט, אונז ווערן מיר צומישט ווייל היינט איז א חתן און מ'מאכט אלעס צוזאמען, אירוסין, חופה, נישואין, מ'מאכט אלעס צוזאמען, אבער דעמאלטס איז דאך געווען אזוי קודם די אירוסין קודם, וואס? אילימא וועסטו מיר וועלן זאגן, דקני לה כשהיא ארוסה, וקא משקי לה, ער ברענגט איר אין בית המקדש אויכעט כשהיא ארוסה, דאס קען נישט זיין, ווייל ארוסה בת משתהא היא, קען מען דען ברענגען א פרוי ווען זי איז נאך א ארוסה? כ'האב א בפירוש'ע משנה אין סוטה והתנן ארוסה און א שומרת יבם וואס וואס מ'איז חושד אויף זנות, לא שותות, מ'געט זיי נישט צו טרינקען פון די מים מרים ולא נוטלת כתובה, ווייל ווייל למעשה סאו קענסט דיך נישט גיין איינזעצן אז די אמן רעדט זיך ווען ס'איז ארוסה אלא לאמיר זעהן ווי רב ששת וויל ארויסקוועטשן זיין ראיה אז חופה פסולה דקני לה כשהיא ארוסה. ער האט איר געווארנט ווען זי איז נאך געווען פאר די חתונה דריי דיך נישט מיט אים. ואיסתתרה, איז זי יא געגאנגען זי האט זיך באהאלטן ווען זי איז געווען ארוסה, וקא משקי לה און די מאן ברענגט איר צום בית המקדש כשהיא נשואה. אקעי ווייל מ'מעג דאך שוין אנטרינקען, נאכאמאל מ'קען נישט אנטרינקען ארוסה. פרעגט די גמרא ניין, מי בדקי לה מיא, איי עס קומט אויס דו ביסט דאך אויך א שייגעץ. דו האסט געזאגט פאר דיין ארוסה דריי דיך נישט מיט יענעם, און מ'איז דיר שוין געקומען פארציילן אז זי האט זיך געדרייט מיט יענעם, טארסטו דיך דיך נישט גיין חתונה מיט איר, און דו האסט געמאכט א חתונה, ווילסטו איר יעצט גיין ברענגען אין בית המקדש אנטרינקען די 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 וואסער, מען קען נאר אנטרינקען ווען ער איז מסודר, פרעגט די גמרא מי בדקי לה מיא ווען דען העלפן בכלל די וואסער, והתניא ונקה האיש מעון, וואס הייסט ונקה האיש? בזמן שהאיש מנוקה מעון ווען דער מאן איז א ערליכער, דעמאלטס קען ער געבן טרינקען וואסער פאר זיין ווייב, איר בודק זיין צו זי איז ערליך, המים בודקין את אשתו, אבער אין האיש מנוקה מעון, אין המים בודקין את אשתו, סאו וואס איז פשט פון די אמן שלא סטית, אמן שלא ס. אמן שלא סטיתי ארוסה, אלא קומט רב ששת ארויס מיט א מורא'דיגע ראיה, דקני לה ער האט איר געזאגט דו דריי דיך נישט מיט א פרעמדן מענטש כשהיא ארוסה, ואיסתתרה זי האט זיך באהאלטן אז זי איז געווען ארוסה, ונכנסה לחופה מען האט געמאכט נאר א חופה, סאו ער נאך א ערליכער דער מאן ווייל ער האט נישט געוואוינט מיט איר ולא נבעלה. טאר נישט וואוינען מיט א אשת איש וואס האט געוואוינט, א מאן טאר נישט אהיים גיין וואוינען מיט זיין ווייב אויב זיין ווייב איז געגאנגען מיט א צווייטן, אבער א חופה מעג איך מאכן. אה. אה. ושמע מינה זעה איך פון דא. נו. ווי זעה איך יש חופה לפסולות? כ'הער נישט. נאכאמאל ווי זעה איך יש חופה לפסולות? כ'קען נישט כאפן די ראיה. כ'הער נישט. אז די חופה מאכט שוין חתונה געהאט? וואס? איך קוק עס אן ווי א נשואה, יא? מ'קען איר אנטרינקען ווייל זי איז א נשואה. סאו די חופה טוט עפעס. זייער שיין. פששש. דאס איז רב ששת האט לעכטיג געמאכט די אויג, ער האט געוויסן יש חופה לפסולות פון א משנה אין סוטה וואס ווען אונז לערנען מיר די משנה ווי וואלט איך אקעי אמר שלא ס'פארט ניין א מינוט וויאזוי ווען פשש קומט רבא און די הייליגע רבא זאגט פאר אביי איך פארשטיי נישט די גאנצע זאך אמר רבא ותסברא דהא מתרצתא היא דו קומסט מיר ברענגען די ראיה פון די פון די. ניין, פאר רב עמרם. זאגט רבא ותסברא דהא מתרצתא די משנה בכלל נישט קיין משנה. עפעס שטימט נישט, ווייל והא כי אתא רב אחא בר חנינא מדרומא, ווען רב אחא בר חנינא איז געקומען פון דרום ארץ ישראל אתא ואייתי מתניתא בידיה, און ווען ער איז געקומען האט ער געברענגט א ברייתא, אז שטייט דארט אז מבלעדי אישך, יא וואס די פסוק דארט מבלעדי אישך, מען באשווערט, דער כהן באשווערט די פרוי, דו ביסט געגאנגען מיט א צווייטן וואוינען מבלעדי אישך, איז פון דא זעה איך אז דווקא מי שקדמה שכיבת בעל לבועל, דווקא אויב זי האט שוין געוואוינט מיט איר מאן, דעמאלטס האלט פאר די כהן, דו ביסט געגאנגען, דו ביסט געגאנגען צו א צווייטן, ויתן איש בך את שכבתו מבלעדי אישך. אבער ולא שקדמה שכיבת הבועל לבעל, קומט דאך אויס פון דא אז וואס? שטימט דאך בכלל נישט די אמן, וואס הייסט אמן שלא שלא סטיתי ארוסה? סאו ברענג מיר נישט קיין ראיה יש חופה לפסולות אין די משנה. אמר רמי בר חמא יא, איך דיר יא, ס'איז יא דא א פאל, וויאזוי חנא, משכחת לה, כגון שבא עליה ארוסה בבית אביה. נאכאמאל, ס'איז געווען א קידושין, זי איז אהיים געגאנגען צו איר טאטע, און דער חתן דער מאן איז געקומען אהין דארטן וואוינען מיט איר, וואס? נישט לשם נישואין, נישט לשם נישואין, לאמיר זען ווי דא עפעס א רש"י, נו העלף מיר ארויס. זאגט רש"י שבא עליה ארוסה בבית אביה קודם סתירה, ולעולם מתרצתא היא, א מינוט, כ'הער נישט. לשם זנות. לשם זנות בבית חמיה. דאס איז שוין א אנדערע, ניין. דאס איז אויף שמירת יבם, אבער ס'איז אויך די זעלבע זאך. במילא שטימט דאך ווייטער אז וואס? ווער קען מיר דא אנכאפן? נו, ווער קען מיר דא צוריק ברענגען? בעצם בלעדי אישך שטימט. און ממילא שטימט ווייטער אמן שלא סטיתי ארוסה. יא? און ווען? כ'האב געמאכט א חופה. כ'האב געמאכט א חופה, ס'איז שוין א נשואה. יש חופה לפסולות. זאגט די גמרא, אבער ס'שטימט דאך נישט די צווייטע חלק משנה. אמן! וואס איז געשטאנען? אמן שלא סטיתי. יוי הייליגער באשעפער אמן שלא סטיתי ארוסה ונשואה, שומרת ימים שומרת יבם וכנוסה. דאס שטימט דאך נישט. דכוותה דארפסט דאך די זעלבע זאך זאגן גבי שומרת יבם. אז וואס? זאגט רש"י שבא עליה לשם זנות בבית, די לעצטע רש"י, שבא עליה לשם זנות בבית חמיה באלמנותה והדר קינא לה והסתתרה והכניסה לחופה ולא נבעלה ומשקה לה ומשביעה שלא תטות בסתירה ראשונה, יא? יא? אבער ס'איז דאך שווער דף נ"ח עמוד ב', הייסט זי נאך א ש. אז איינמאל ער האט געוואוינט מיט איר איז זי דאך שוין א ווייב. ווייל מ'האט דאך געהאט אין די משנה אז אלע מיני וועגן וויאזוי מ'וואוינט נאר מיט א יבמה, דו ווילסט יא ווילסט נישט לשם זנות, שומרת יבם קרית לה, דף נ"ח עמוד ב', דו רופסט איר נאך א שומרת יבם, אשתו מעליא היא, ווייל אונז האבן דאך געהאט אויבן דף נ"ו רב זאגט קנה לכל. זאגט די גמרא, ניין, מ'קען גיין אז די משנה גייט ווי שמואל, דאמר לא קנה, אז א ביאה גרועה איז נאר קנה לשם דברים האמורים בפרשה. זאגט די גמרא, אבער דא שטימט עס נישט, ווייל דו ווילסט דאך יעצט פארענטפערן רב. רב ששת ברענגט דאך א ראיה צו רב אז יש חופה לפסולות, דו גייסט דאך נישט מיט שמואל אז אין חופה לפסולות, איז מידי הוא טעמא אלא לרב, און רב זאגט דאך קנה לכל, שטימט דאך נישט די. בקיצור האסט נישט קיין ראיה פון די משנה. גייט די גמרא זאגן איך האב יא א ראיה. ווייל הכא במאי עסקינן כגון דעבד בה מאמר. ניין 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 נישט נישט. טייטש די יבם האט געגעבן א מאמר. און נאכדעם האט ער איר געווארנט. און זי איז געגאנגען זיך באהאלטן. נאכאמאל? כ'הער נישט. נישט בועל געווען. בועל געווען שטימט דאך נישט לויט רב. איז שוין א נשואה, וואס רופסטו אן שומרת יבם? מאמר. און לויט בית שמאי וואס האלט מאמר קונה קנין גמור. סאו די משנה גייט, קוק אהער, תחת אישך איז איז תחת אישך א מינוט, געוואוינט האט ער נישט, סאו קומט אויס ונקה האיש מעוון, ער קען איר נאך ער קען איר נאך ער קען איר נאך בודק זיין. מבלעדי אישך מאמר. יא? חנא. דעמאלטס איז אי הכי אינה ארוסה. איז דאך עס, פרעגט די גמרא דעמאלטס איז דאך עס די זעלבע זאך ווי ארוסה. פרעגט די גמרא ולטעמיך און פאר און לויט דיר נשואה וכנוסה לאו חדא מילתא היא? נשואה וכנוסה לאו חדא מילתא היא? א יבמה וואס וואס איינמאל דו האסט געוואוינט מיט איר איז דאך עס א געהעריגע ווייב. וואס דארפסטו די עקסטער עס אויסרעכענען? אלא נאר וואס דען, די משנה רעכנט עס אויס ווייל נשואה דידיה וכנוסה דחבריה. זאגט רש"י נשואה דידיה אשתו שלא היתה יבמתו, און נאך דחבריה אחיו, דביבמתו שייך לשון כנוסה. און הכא נמי ארוסה דידיה אדער שומרת יבם דחבריה, על כל פנים ס'איז געלונגען, רב ששת האט אונז לעכטיג געמאכט די אויגן, מ'זעט יש חופה לפסולות, רב פפא האט א אנדערע וועג אין די משנה, רב פפא האט א אנדערע וועג אין די משנה. האי תנא, וואס איז געווען די קשיא? אלס מבלעדי אישך, יא? וואס איז געווען די קשיא? מבלעדי אישך? וואס האט מען געענטפערט? אז ער איז געגאנגען צו די שווער'ס הויז לשם זנות. זאגט ער ניין, האי תנא הוא דתניא אין מקנין לא לארוסה להשקותה כשהיא ארוסה, אבל מקנין אותה להשקותה כשהיא נשואה. סאו די גאנצע, זאגט רש"י, לעולם לא תדעי מנין, ניין, נישט דאס. לישנא אחרינא. רש"י האט צוויי פשטים, מ'גייט די צווייטע פשט, לישנא אחרינא אמר רב פפא לעולם דקני לה כשהיא ארוסה, ואיסתתרה, ומשקי לה כשהיא נשואה. הגה, האסט רש"י? עד שלא נבעלה, איי האסט דאך געפרעגט, ס'דארף דאך זיין שכיבת בעל ובועל, און דעמאלטס קומט דאך אויס ביסט אויך נישט מנוקה. זאגט ער ניין, דקשיא לך אין מנוקה מעוון האי תנא הוא דלית ליה הך דרשה. וזהו לשון מורי והוא נראה עיקר. שטימט? סאו האב איך ווייטער א ראיה שלמה אז וואס? כ'הער נישט? וואס האסטו נישט פארשטאנען? כ'הער נישט? וואס האסטו נישט פארשטאנען? וואס איז נאכאמאל, די ראיה פון רב ששת איז די זעלבע ראיה, נאר איין קשיא, די לעצטע קשיא וואס איז געבליבן מבלעדי אישך, סאו קומט אויס אויב ער וואוינט איז דאך א פראבלעם, און אנשטאט צו ענטפערן אז ס'איז געווען בבית חמיה, זאגט ער די תנא האלט אז ס'פעלט נישט אויס אז די מאן זאל זיין זויבער, סאו ער האט יא חתונה געהאט מיט איר, ער האט יא געוואוינט מיט איר, נו האט יא געמאכט די, הא? דענק שוין נישט, נו ברענג מיך צוריק, וואס, האלט, עס פעלט נישט אויס מנוקה מעוון, נו. ס'פעלט נישט אויס ער זאל וואוינען פארדעם. ס'פעלט נישט אויס ער זאל וואוינען פארדעם. סאו ער האט איר מקנא געווען ווען זי איז געווען ארוסה, ניין ער האט איר מקנא געווען ווען זי איז געווען ארוסה, און ס'איז געוואר געווארן, ער איז געוואר געווארן אז זי איז געווען מיט א צווייטן ווען זי איז געווען ארוסה, ער האט געמאכט א חופה, און ער קען איר יעצט גיין אנטרינקען. איי וויאזוי האסטו געמעגט? נו? נישט געוואוינט מיט איר. נאר? איך שטיי נאך עפעס פאר. כ'הער נישט. זעה איך אז די חופה כאפט. דאס פעלט נישט אויס. וואוינען מיט די מאן פארדעם. ר' נחמן יצחק אמר נאך א ביאור. אז די גאנצע אמן גייט צו דורך גלגול שבועה. זאגט רש"י מתניתין בדלא קינא. רש"י ר' נחמן אמר מתניתין בדלא קינא ולא איסתתרא. כשהוא קינא לה משנשאה ואיסתתרא ומשקה לה דקינוי של עכשיו ומגלגלי שבועה כל יום שהסתתרתה משנשאתה נידה מכאן לגלגול שבועה מן התורה. דו הערסט? מורא'דיגע מעשה. ער האט איר געווארנט נאכן חתונה דריי דיך נישט מיט איינעם, און זי האט זיך געדרייט מיט יענעם, און יעצט ווען מען באשווערט איר אויף יעצט, ברענגט מען ארויף א אלטע מעשה פון ווען זי איז געווען ארוסה, מען קען באשווערן מיט דעם, מכאן גלגול שבועה מן התורה. שלח ר' חנינא משמיה דרבי יוחנן העושה מאמר ביבמתו, האבן מיר דא א שיינע פרישע גמרא, קוקט אריין וואלווי, העושה מאמר ביבמתו, איינער געבט א מאמר, ווייסט וואס מיינט א מאמר יאסי? משה נחום ווייסט מיינט א מאמר? וואס מיינט א מאמר? דער רינגל, דער קידושין וואס מען געבט פאר א יבמה פאר מען גייט וואוינען מיט איר, ס'איז א דרבנן, יא? ויש לו אח, אפילו הוא כהן און והיא כהנת, פסולה מן התרומה. פששש. זעסט דא גייט פאר? מורא'דיגע חידוש. רש"י. פסולה מן התרומה עד שיכנוס. סאו נאכאמאל, ראובן האט געשטארבן, שמעון געט א מאמר, שמעון געט א מאמר, פאר וועמען? עס איז אויך דא לוי, און לוי איז א כהן, און און ראובן'ס ווייב איז א בת כהן, סטאפט זיך די פסולה מן התרומה. שמעון איז אויך א כהן. יא, איז וואס? קען זי נישט עסן קיין תרומה? פסולה מן התרומה? נו, פארוואס? פארוואס איז פסולה מן התרומה? זאגט רש"י, קוק אריין די נעקסטע רש"י משתעבדת לביאה פסולה שיש ביד אחיו לבוא עליה, וואס טוסטו אז לוי, לוי העט גיין וואוינען מיט איר, וביאתה ביאה, וכי היכי דמשתעבדת לביאתו כך היא משתעבדת לביאת אחיו, שהיא פסולה מדרבנן, ויש ביאה אחר מאמר. לאמיר זען די גמרא, למאן אילימא וועסטו מיר וועלן זאגן לר' מאיר וואס ער האלט אז א פרוי וואס ווארט אויף א ביאה פסולה טאר נישט עסן קיין תרומה, אימר דאמר ר' מאיר המשתעבדת לביאה פסולה לא אוכלת מדאורייתא, דווקא ווען א כהן געבט א קידושין פאר א גרושה, יא, אדער א כהן גדול פאר א אלמנה, אבער מדרבנן מי אמר. איז רש"י, נאכאמאל, משתעבדת לביאה פסולה שיש ביד אחיו. רש"י גייט ארויף אויף דעם. משתעבדת לביאה פסולה שיש ביד אחיו לבוא עליה וביאתה ביאה וכי היכי דהיא משתעבדת לביאתו כך היא משתעבדת לביאת אחיו שהיא פסולה מדרבנן. די גאנצע פראבלעם דא איז נאר אז א ביאה פסולה מדרבנן. יא? נו אינעווענדיג אבער מי אמר ואלא אז מיר וועלן זאגן אז די גאנצע גמרא גייט לויט ר' אלעזר ור' שמעון וואס זיי האלטן אז א אישה משתעבדת לביאה פסולה אינה אסורה דאך השתא משתעבדת לביאה פסולה דאורייתא אכלה איז מדרבנן מיבעיא דאך זיכער. נו וואס זאגט ער דא אלא כי אתא רבין אמר האט ער אזוי געזאגט אז וואס טוט זיך אויב אלע ברידער זענען כהנים כשרים עשה בה מאמר ביבמתו דברי הכל אכלה קען זי זיכער ווייטער עסן פארוואס שייע פארוואס קען זי זיכער ווייטער עסן תרומה ווער האלט מיט פארוואס? ווייל זי איז א בת כהן און זי ווארט, נישט זי איז א בת כהן, אז איר מאן איז געווען א כהן און זי ווארט יעצט ווייטער צו גיין צו א כהן, איז דאך גוט. אבער וואס טוט זיך יש לו אח חלל, ס'דא איין ברודער וואס פסל'ט מן התורה, יש לו אח חלל, האט א ברודער, קען זיין די טאטע, די זיידע, די זיידע האט חתונה געהאט מיט א גרושה און געבוירן לוי, דאך לוי א קינד? לוי איז א כהן אבער לוי איז א חלל. וואס? נאכן געבוירן ראובן שמעון איז ער געגאנגען חתונה מיט א צווייטע פרוי, מיט א גרושה. איז דעמאלטס דברי הכל אינה אוכלת, ווייל ס'איז דאך ביאה משתמרת, איז דברי הכל. נישט לויט ר' נישט לויט ר' אלעזר לויט ר' שמעון. וואס? רבי יוחנן מיט ריש לקיש. ונחלקו, די אמוראים קריגן זיך אלא שנתן לה גט. איינער האט געגעבן א גט פאר די יבמה. איינמאל מען געבט א גט ווערט זי דאך פסול יעצט. זאגט רש"י, אונטן, פיר שורות פון אונטן, שנתן לה גט כהן ליבמתו כהנת ואכתי לביאתו משתמרת, וביאתו פסולה מדרבנן היא, די גט מהני בה מדרבנן. ורבי יוחנן אומר אוכלת, זי קען ווייטער עסן תרומה ווייל ס'איז דאך שומרת, וריש לקיש אמר אינה אוכלת, רבי יוחנן אומר אוכלת, אפילו לויט ר' מאיר וואס אינה אוכלת הני מילי המשתמרת לביאה פסולה מדאורייתא, אבל דא וואס זי ווארט נאר זי איז ממתנת לביאה פסולה מדרבנן, אלץ די גט אויס, אכלה קען זי ווייטער עסן, ריש לקיש אומר אינה אוכלת זי קען אפילו נישט עסן אפילו לר' אלעזר ור' שמעון דאמרי אוכלת, הני מילי ווען קען זי עסן דיש לו, ווען דער כהן. וואס נעמט די גרושה האט א כח להאכיל במקום אחר. א כהן קען גיין חתונה האבן מיט א ישראלית, מיט א מיט א בתולה, אבל הכא כיוון דאין לו כח להאכיל במקום אחר, ווייל איינמאל דו געסט א גט איז ממילא לא. פרעגט די גמרא וכי תימא וועסטו מיר וועלן זאגן הכא נמי? אויב וועסטו מיר וועלן זאגן הכא נמי יש לו להאכילה, ס'דא א וועג ווי ער קען יא געבן אויף א צווייטע בחוזרת. בחוזרת, זאגט רש"י ואם תאמר הכא נמי יש לו להאכיל על ידי גירושין גמורים, בחוזרת דאם היה מגרשה לגמרי, היתה חוזרת לבית אביה ואוכלת בתרומה, זי קען דאך צוריק גיין צו איר טאטע, חוזרת איז פסקה מיניה, יא? ס'האט נישט מיט אים צו טון, עס איז נישט זיין כח, ס'איז נישט זיין כח אז זי עסט. וקרובה לבי נשא, יא זי גייט צוריק, אבל הא די יבמה וואס האט באקומען א גט, אגידא ביה. זייער שיין, ברוך השם. איין קליינע שטיקעלע גמרא נאך ביז די משנה, איתעלמא או נתגרשה, יא די נשים פסולות, לאמיר זאגן א כהן האט געגעבן א א רינגל פאר א גרושה, און זי ווערט אלמנה אדער ער גע'גט, איז זאג איך אז וואס? כשרות, יא? מן האירוסין כשרות מן הנישואין פסולות. בעא מיניה רב חייא בר יוסף משמואל, כהן גדול שקידש את הקטנה, עטס ווייסט מיט וועם א כהן גדול דארף חתונה האבן? מיט וועם דארף א כהן גדול חתונה האבן? והיא אשה בבתוליה יקח, ער מוז חתונה האבן מיט א יונגע פרוי, יא, בבתוליה. וואס טוט זיך האט ער געגעבן א קידושין פאר א קטנה, ובגרה תחתיו, די לעצטע רש"י, בימי אירוסין, כהן גדול אסור בבוגרת, ווייסט נישט היינטיגע צייטן ווען די לינקע וועלט שטייט אזוי שטארק, וואס וועט מען טון? כהן גדול מעג נאך חתונה האבן מיט די אכצן יאר מיט א אכצן יעריגע מיידל? פסול פאר א כהן גדול, ער מוז נעמען א מיידל פאר די 12, א נערה. כהן גדול אסור בבוגרת, מצוותה בקטנה או בנערה, א כהן גדול מוז חתונה האבן, הערסט? א כהן גדול מוז חתונה האבן, איז די שאלה איז וואס טוט זיך אויב ער האט געגעבן א אירוסין, נאכאמאל דאס פארשטייסטו אז איינמאל ער האט חתונה מיט א קטנה און זי ווערט א בוגרת, דארף זיך נישט גט'ן פון איר? העלא? יא, סאו די שאלה איז אויב די אירוסין איז געשען אלס קטנה, ס'איז נאך נישט געווען, די נישואין איז נאכנישט געווען, וואס איז די הלכה, דף נ"ט, מאי, צי בתר נישואין אזלינן, צי בתר אירוסין אזלינן, זאגט רש"י מהו לכונסה, צו ער מעג מאכן א חתונה משבגרה או לא, זאגט די הייליגע גמרא, אמר ליה, האט שמואל געענטפערט, תניתוה ס'איז א משנה, נתארמלו או נתגרשו, אויב די נשים פסולות זענען געווארן נתארמלו נתגרשו פון זייערע מענער, מן הנישואין פסולות, מן האירוסין כשרות, זעה איך פון דא אז וואס? רש"י, מן האירוסין כשרות אלמא בפסול כהונה, בתר נישואין אזלא, מדלא פסיל אלמנה שנתארסה לכהן גדול ומת, ממילא זעה איך אז וואס? כ'הער נישט. אז ער מוז חתונה האבן מיט א בתולה, ממילא ענטפערט רבי חייא וואס עפעס, אפשר לשוויי חללה לא קמיבעיא לי, איך האב נישט, דאס איז נישט קיין,. דאס ווייס איך קלאר אז דביאה הוא דמשוויא חללה. כי קא מיבעיא לי, מיין שאלה איז, שטייט אין די תורה והוא אשה מבתוליה יקח. האב איך אזא שאלה, מאי וואס מיינט יקח? קיחה דקידושין בעינן או קיחה דנישואין בעינן? ענטפערט מיר שמואל אמר ליה הא נמי דנישואין, דאס איז דאך א קלארע משנה. א כהן שאירס את האלמנה, און ווען ער איז געווען מאורסת נתמנה להיות כהן גדול. א כהן געט א קידושין פאר אלמנה, א כהן מעג וואוינען מיט אלמנה? יא. בשעת נאכן אירוסין האט מען אים אויפגענומען פאר א כהן גדול. וואס טוט ער דא? יכנוס, מעג חתונה האבן. זע איך פון דא אז וואס? אז די אירוסין איז קובע און נישט די נישואין. סאו לכאורה ענטפערט ער פונקט פארקערט ווי פריער, יא? אז וואס? אז אויב א כהן גדול האט געמאכט א אירוסין מיט א קטנה, אפילו די נישואין איז שפעטער, קען ער ווייטער ממשיך זיין. אמר פרעגט ער אים שאני התם, דארט איז אנדערש, ווייל ס'שטייט אלמנה גרושה לא יקח, נו? וואס שטייט אלמנה גרושה כי אם בתולה מעמיו יקח אשה, וואס איז די יקח אשה? כי אם בתולה, ס'קומט אויס צו זאגן אז וואס? זאגט רש"י, שאני התם דכתיב אשה כי אם בתולה מעמיו יקח אשה והאי אשה קרא יתירא היא, ומינה מרבינן לערן איך ארויס פון דעם אז דאם אירס אלמנה ונתמנה להיות כהן גדול יכנוס, אבער אבער וואס קענסטו טון ביי א בתולה? ענטפערט די גמרא הכא נמי כתיב אשה, דא שטייט אויכעט א איבעריגע אשה, והוא בבתוליה יקח, וואס די והוא אשה בבתוליה יקח? פרעגט די גמרא ניין, והוא אשה בבתוליה קומט מיך זאגען אחת ולא שתיים, אחת ולא שתיים, פרעגט די גמרא ומה ראית, וואס עפעס זאלסטו מרבה זיין פון די פסוק אז א אויב איז ער געווארן א כהן גדול פאר אויב האט ער געמאכט א אירוסין. פרעגט די גמרא מה ראית חנא מה ראית וואס עפעס ביסטו מרבה א אלמנה שנתקדשה לפני לפני הנישואין און דו ביסט נישט מרבה בתולה הא אישתני גופה די קטנה וואס איז געווארן א בוגרת איז דאך געווארן אנדערש איר איז דאך געווארן אנדערש איז דאך געווארן אויס בתולה אבער והא אלמנה לא אישתני גופה איז מער מסתבר צו זאגן אז א כהן, אז איך האב מרבה צו זיין א זאך וועל איך ענדערש מרבה זיין א כהן גדול וואס האט גענומען א קידושין פאר געבן א קידוש א כהן און געבן א קידושין פאר אלמנה און ער ווערט א כהן גדול אינמיטן אז ער קען ווייטער ממשיך זיין ווייל עס האט זיך גארנישט געטוישט די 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 מציאות פון די פרוי. ברוך השם האבן מיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא. הודו לה'. דאס דאס וועט דיך פרייליך מאכן, עס לערנען אביסל גמרא. נאר דאס.